מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף מ ו עמוד ב'. תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. מען גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון גירות, און אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, מי שבא ואמר גר אני. זאלסטו וויסן א מענטש קומט און ער זאגט זאלסטו וויסן איך בין א גר. און די שאלה איז יעצט קען איך גלייבן זיינע ווערטער, צו קען איך אים נישט גלייבן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. דער מענטש וואס דרייט זיך צווישן אידן, און יעדער איינער ווייסט, יא ער איז א איד, קיינער האט נישט געהאט קיין שאלות ביז אהער, און איין גערעדעם טאג זאגט ער מיר זאלסט וויסן איך בין א גר צדק. מוז איך יעצט נישט גיין חושד זיין, אה אפשר די גאנצע גירות איז נישט געווען ריכטיג געמאכט, קען זיין די טבילה איז נישט געווען ריכטיג, קען זיין די מילה איז נישט געווען ריכטיג, און באמת איז בכלל נישט קיין גר. ניין. באמת קען ער דאך בלייבן שטיל. ער דרייט זיך שוין לאנג צווישן אידן. און פאר דעם ווען ער זאל בלייבן שטיל זיין חזקה איז אז ער איז געבוירן א איד, ער איז א איד, און פאר דעם האב איך נישט וואס חושד צו זיין. די מינוט וואס ער אנטפלעקט מיר זיין סוד אז באמת איז ער א גר, היות ער קען דאך בלייבן שטיל, קען איך זאגן כאילו דו האסט דא א שטיקל מיגו. היות דו קענסט דאך זאגן איך בין געבוירן א איד, איך בין א ערליכע איד, נאר דו קומסט מיר יעצט פארציילן דיין history, דארף איך יעצט נישט מורא האבן זאגן אה, אפשר זיין גירות טויגט נישט און נישט קיין ערליכע איד. און פאר דעם דאס איז נישט דא די שאלה אין די גמרא. איך האב נישט א שאלה ווען א איד וואס דרייט זיך דא און איז לאנג שוין במוחזק אז ער איז א איד, און יעצט קומט ער פארציילן זיין סוד, צו איך האב דא עפעס א שאלה דארף איך יעצט מעורר זיין, איז א איד איז ער נישט קיין איד וואס טוט זיך מיט אים. ניין. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן דא רעדט מען אין א פאל וואס איך האב דא איינער וואס איך ווייס קלאר ער איז געווען א גוי, ער האט געארבעט אין די גראסערי ביז יעצט, און אויף איינמאל זעה איך אים יעצט ער איז א איד, און ער קומט מיר פארציילן זאלסטו וויסן איך האב געהאט א מילה, איך האב געהאט א טבילה, איך האב אלעס געהאט. די שאלה איז נאר איין מינוט, יעדער האט דיך געקענט אלס גוי, ווי אויף איינמאל ביסטו געווארן א איד? און די שאלה איז יעצט, תנו רבנן מי שבא ואמר גר אני, יכול נקבלנו, וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, okay, ער קומט מיר פארציילן די זעלבע זאך קוק הער איך בין געווארן א איד, קען איך אים אפשר גלייבן? אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן תלמוד לומר אתך. די תורה זאגט אונז וכי יגור אתך גר בארצכם. די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט אתך, און אתך מיינט צו זאגן במוחזק לך. ער דארף דיר קענען אויפווייזן ווען ער איז מוחזק לך, דאס הייסט דו ווייסט קלאר אלעס איז okay ביי אים, דעמאלטס אוודאי קענסטו אננעמען ער איז א כשר'ע איד. נאר די מינוט וואס דו ווייסט נישט וואס טוט זיך דא, ווי ביסטו געווארן א איד, ווער האט דיך מגייר געווען, וועלכע בית דין ביסטו געווען, ווער איז געווען די מוהל, איז דאס געווען לשם מילה איז דאס געווען עפעס לשם א צווייטן סיבה. די מינוט וואס איך האב דא נישט קיין מוחזק לך, מוז ער מיר גיין אויפווייזן ווי אזוי ער האט געמאכט די גירות, ווער האט עס געמאכט פאר אים, און טאקע אויפווייזן אז עס איז געווען א כשר'ע גירות. ווילאנג ער קען מיר דאס נישט מאכן, זאלסטו וויסן, דו ביסט נישט במוחזק לך, פעלט אין דעם אתך, און פון דעם זאלסטו וויסן קען איך נישט אננעמען אז דאס איז א ערליכע איד. וואס איז אבער ווען א מעשה גייט אביסל אנדערשט, בא ועדיו עמו, ווען ער קומט מיר מיט עדים, און מ'וועט באלד זען ווי די גמרא איז מסביר, עדים מיינט נישט אז זיי זאגן יא מיר האבן געזען, ער איז געווען יענע אין בית דין, ער האט געמאכט א מילה, ער האט געמאכט א טבילה, אלעס איז געווען הונדערט פראצענט okay, מיר האבן מיטגעקוקט אלעס, ווייל אין אזא פאל איז דאך פשוט אז ער האט עדים אוודאי איז ער כשר, נישט דא וואס צו קלערן בכלל. מען דארף שוין קיין פסוק וואס קומט מיר זאגן אה, יא איך קען אננעמען די עדים, און אוודאי קען איך אננעמען די עדים. ניין. so דא רעדט מען אזא סארט פאל וואס די עדים קומען נאר זאגן, אונז האבן אויך געהערט די שמועה, און אונז האבן געהערט יא ער איז געווען אין יענע יענע בית דין און דארטן האט ער געמאכט די גירות. פשט אונז האבן נישט צוגעקוקט די גאנצע procedure, נאר אונז האבן אויך געהערט דערפון. איז מיר ניין ווי ווייס איך אין אזא פאל אז דאס קען איך שוין יא גלייבן? און אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר די זעלבע פסוק אנהייב פונעם פסוק שטייט וכי יגור אתך גר, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווילאנג ער וואוינט שוין צווישן דיך און מענטשן ווייסן שוין מען רעדט שוין דערפון, שוין דא די שמועה, און דא האב איך עדים וואס זאגן יא מיר האבן דאס אויך געהערט, דעמאלס זאלסטו וויסן די תורה מיר מגלה דאס איז אליינס איז גענוג, און איך קען אננעמען דאס איז א ערליכע איד, און פון דעם ער איז א גר צדק, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אבער ער אליינס זאל מיר דאס קומען פארציילן, זאג איך אים ניין ניין ניין, רבי איד דו דארפסט מיר גיין ברענגען א ראיה דערויף. יעצט למעשה מען קוקט אריין אין פסוק, די תורה לייגט מיר צו א ווארט בארצכם, און פאר דעם דארף איך פארשטיין, לכאורה זאגט מיר די תורה א לימוד. ווען זאג איך דיר די צוויי דינים וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, איז לכאורה אין לי אלא בארץ, דאס לכאורה איז נאר געזאגט געווארן אין ארץ ישראל. בחוץ לארץ מנין? וואס איז אין חוץ לארץ? דארטן נעם איך אויכעט אן עדות? זענען די דינים לגבי ווען ער זאגט מיר אליינס עדות, ער זאגט איך בין געווארן א איד, צו איך האב עדים וואס זאגן מיר, איז דעמאלטס אויך די זעלבע הלכה? אדער היות די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט בארצכם, אפשר לייגט מיר די תורה א לימוד, דווקא אין ארץ ישראל אבער ערגעץ אנדערש נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תלמוד לומר, היות די תורה שרייבט מיר דאך אתך, מיינט עס צו זאגן בכל מקום שאתך, יעדן פלאץ וואס ער איז מיט דיך. און פון דעם זאלסטו וויסן, אויף יעדן פלאץ וואס ער איז מיט דיך, ווען די עדים קומען מיר פארציילן, יא מיר ווייסן אונז האבן געהערט, מיר. זאלסטו וויסן קען איך אים גלייבן, איך נעם אן זייערע ווערטער און איך קוק דאס אן ווי א איד. ווען ער זאל מיר קומען דערציילן, זאלסטו וויסן, יא יא, איך בין א איד, כ'האב זיך מגייר געווען, ווי וואס און ווען, זאלסטו וויסן ווייטער, בכל מקום אשר אתך, יעדע פלאץ וואס ער איז מיט דיר, קען איך אננעמען זיינע ווערטער. נאר אויב אזוי דארפסטו מיר מסביר זיין, אם כן מה תלמוד לומר בארץ, אויב אזוי לכאו' די תורה לייגט מען דאך יא עפעס א לימוד בארצכם בארץ, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, קומט יעצט רבי יהודה און רבי יהודה איז מסביר און זאגט אזוי, בארץ צריך להביא ראיה, בחוץ לארץ אין צריך להביא ראיה דברי רבי יהודה. זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, לאמיר גיין איבערלערנען דעם גאנצן פסוק, און לאמיר דיר קלאר מסביר זיין וואס שטייט דא אינעם פסוק. דער פסוק זאגט מיר וכי יגור. דו ווייסט וואס וכי יגור מיינט צו זאגן? די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן ווען עס קומט עדים, יא יא, און עדים פארציילן מיר, מיר האבן געהערט, אונז ווייסן אויך צו זאגן פון דעם, קען איך אננעמען זיינע ווערטער נישט קיין חילוק וואו ער איז, איך קען אננעמען די ווערטער. יעצט פון די אנדערע זייט די תורה געבט מיר דאך עפעס א שטיקל לימוד, די תורה זאגט מיר אתך, אונז האבן דאס פריער אויסגעטייטשט במוחזק לך, און נאך מער די תורה זאגט מיר בארצכם, נאר עפעס אין דיין לאנד, אויף דעם זאגט רבי יהודה, אה, אויף דעם פרט, דא קומט די תורה באשרענקן דעם הלכה. דאס הייסט ווען די תורה זאגט מיר אז ס'מוז זיין במוחזק לך, און פון דעם ווען ער קומט מיר אליינס דערציילן, זאלסטו וויסן איך בין געווארן א איד, און ער פארציילט מיר די גאנצע מעשה אבער איך ווייס נישט צו זאגן דערפון, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז נאר א פראבלעם ווען ס'איז בארצך. ווען איך בין אין ארץ ישראל, און דער קומט מיר פארציילן, יעדער איינער ווייסט נעכטן בין איך געווען א גוי אבער זאלסטו וויסן איך האב מיך מגייר געווען, דא מוז ער שוין גיין אויפווייזן זיין גירות. אבער ווי איז דאס נאר בארצכם? און וואס איז די סברה צו גיין מחלק זיין? ווי די גמרא באלד מסביר זיין זייער פשוט. אין ארץ ישראל איז דא עפעס א סיבה פארוואס דער גוי וויל זיין א איד. ער איז ארץ חלב ודבש, אנדערע געוויסע benefits וואס ווען ער איז א איד איז דאס א חלק פון ארץ ישראל, איז האט ער אינטערעסע צו פארציילען און צו פארקויפן אז ער איז א איד. און מילא באמת קען זיין ער איז א גבעוני וואס האט גארנישט מיט אידישקייט צו אנדערע זאכן, אראבער וואס האט אויך נישט און ער איז גע'מל'ט פשוט ווייל ער איז גע'מל'ט ווייל זיי טוהן אויך אזוי. איז די פאקט וואס ער קומט מיר זאגן קוק איך בין גע'מל'ט איך בין געווען אין טבילה איך האב אלעס געמאכט און איך בין א ערליכע איד, אז איך בין אין ארץ ישראל דארף איך מורא האבן, ס'איז נאר עפעס א זייטיגע סיבה פארוואס ער רעדט אזוי, ווייל ער וויל האבן די benefits וואס מ'באקומט, און פאר דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן אתך, ס'מוז זיין במוחזק לך, אבער ווי איז דאס נאר בארצך און נאר ווען דו ביסט אין ארץ ישראל. מה שאין כן ווען דו ביסט אין חוץ לארץ, היות דארטן האט ער גארנישט דערפון, ווען ער זאל קומען מיר קומען פארציילן זאלסטו וויסן איך בין געווארן א איד, און איך בין אין חוץ לארץ, נו וואס האב איך דערפון? וואס ביסטו יעצט געווארן א איד? וואס האסטו פארדינט? וואס איז זיין אינטערעסע צו מיר פארציילן אזא ליגנס? ס'איז גארנישט. און נאך מער ווי דאס, ס'איז דאך א זאך וואס בעצם קען מבאר זיין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז דו ביסט אין חוץ לארץ, דארטן גייט מיר נישט אן אז דו מוזט ברענגען א ראיה, ברענג מיר נישט קיין ראיה, דו פארציילסט מיר אליינס, און איך קען זען דו ביסט גע'מל'ט, דו זאגסט מיר האסט געהאט א טבילה, דו פארציילסט מיר ווי עס איז געשען, פונקטליך וואס ווי ווען, זאלסטו וויסן קען איך אננעמען דיינע ווערטער. און פון דעם קומט אויס לפי רבי יהודה קען איך דא מחלק זיין, ווען דער מענטש אליינס קומט מיר פארציילן איך בין געווארן א איד, אין ארץ ישראל זאג איך אים, רבי איד ברענג מיר א ראיה, און אין חוץ לארץ זאג איך אים, זייער שיין, happy to join you, happy זאלסט ווערן א חלק פון כלל ישראל. יעצט למעשה וחכמים אומרים, חכמים קריגן זיך און זיי האלטן ניין, מען קען נישט מאכן דעם חילוק. זיי האבן געהאלטן בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראיה, מען דארף אייביג גיין ברענגען א ראיה, נישטא אזא זאך קען מחלק זיין ארץ ישראל חוץ לארץ ניין ניין ניין, ער קומט מיר פארציילן געווארן א איד, ברענג מיר א ראיה, נישט קיין חילוק ווי דו ביסט. איי וואס מאכן חכמים מיט די ווערטער בארצכם? עמער זעהן באלד די גמרא וועט עס נאכאמאל פרעגן. און די גמרא גייט יעצט צוריק און די גמרא זאגט בא הוא ועדיו עמו, האט מען פריער געזאגט אז אויב קומט ער צוזאמען מיט די עדים, אויף דעם האט מען געזאגט די תורה זאגט אונז וכי יגור, און זאלסטו וויסן יא איך קען אננעמען די רייד פון די עדים. יעצט אונז האבן שוין אויסגעטייטשט דאס למעשה וואס די מסקנא פון די גמרא איז, צו מאכן קלאר צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. נאר די גמרא פרעגט עס בעצם די פשוטע קשיא, קרא למה לי, ווער דארף האבן א פסוק ווען איך האב דא עדים וואס קומען מיר דערציילן, ער האט זיך מגייר געווען, מיר קענען אלעס קלאר באשטעטיגן, דארף איך האבן א פסוק? נאר אמר רב ששת, זאגט רב ששת, אוודאי, אין אזא פאל וואלט איך זיי אוודאי געגלייבט. דא איז אביסל אנדערש געווען די מעשה, דאמרי די עדים זאגן נאר, אז שמענו שנתגייר בבית דין של פלוני. מיר האבן געהערט וואס ער פארציילט, יא יא אונז האבן דאס אויך געהערט, מיר האבן אזוי געהערט, אונז האבן עס נישט געזען. סלקא דעתך אמינא וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן לא להימני, לכאורה אז זיי האבן נישט געזען די actual מעשה אליינס, ווי קען איך דיר גלייבן ער איז א איד? אז דו קענסט מיר זאגן דו האסט געזען ביסט געווען אין בית דין, נו פארשטיי איך וועל איך דיר גלייבן, אבער ווען דו זאגסט מיר נאר דו האסט געהערט, אפשר אין אזא פאל וואלט איך פארשטאנען, אז דו זעסט נישט, דו האסט נישט מיטגעהאלטן קען איך דיר נישט גלייבן. קא משמע לן, אויף דעם וויל איך דיר נאר מחדש זיין, ניין ניין, קומט די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן וכי יגור. ס'איז גענוג אז זיי האבן נאר געהערט דערפון אויכעט. ס'איז נישט קיין עדות וואס זיי קומען מיר דא זאגן. ווען איך האב עדות און איך נעם זיי אן זייערע ווערטער מטעם עדות, דעמאלטס ביסטו גערעכט, אוודאי מוז איך האבן אז זיי האבן קלאר מיטגעהאלטן די גאנצע מעשה. נאר דא איז דאס נאר א גילוי מילתא בעלמא. איך קען אליינס אנרופן יענע בית דין, איך קען אליינס שיקן א שליח יענע בית דין און פרעגן צו ס'איז אמת צו נישט. און ממילא ווען זיי זאגן מיר יא, מיר האבן אויך אזוי געהערט, מיר ווייסן אויך אזוי צו זאגן, איז דאס מיר גענוג צו זאגן okay, איך קען אננעמען זייערע רייד, ס'איז נאר א גילוי מילתא בעלמא, און פאר דעם גלייב איך וואס זיי זאגן מיר דא. אבער, דאס איז אלעס ווייל איך קען עס גיין לייכטערהייט מבאר זיין, און קיינער גייט מיר נישט זאגן קיין ליגנטס ווען ס'איז סתם א זאך וואס איז אויפגעבאבלט און ס'הייבט זיך נישט אן. און פאר דעם, איך קען עס גלייך מבאר זיין, אה, דאס הייסט איך נוץ דיך נאר אלס גילוי מילתא, קא משמע לן, דאס קומט די תורה זאגן זאלסטו וויסן, איך קען אננעמען דיינע רייד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך קען דיר גלייבן. יעצט ווייטער האבן מיר געלערנט, די גמרא ברענגט יעצט אייביג נאכמאל די גאנצע ברייתא וואס מען האט פריער דערמאנט, און מען נעמט ארויס ווערטער וואס מען האט פריער דערמאנט און לאמיר עס אביסל בעסער אויסטייטשן. ווי פריער האבן מיר געזאגט, בארצכם, די תורה זאגט אונז בארצכם, האבן מיר געזאגט אין לי אלא בארץ, האבן מיר געזאגט פארשטאנען אה, ווען דארף איך ברענגען א ראיה, דאס איז נאר אין ארץ ישראל, בחוץ לארץ מנין. און אויף דעם האבן מיר געלערנט, תלמוד לומר אתך, האבן מיר געלערנט זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז אתך, בכל מקום שאתך. נאר אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט. דאס הייסט אונז האמיר געהאט די בארצכם, שפעטער נעם איך די אתך און זאגט ניין דו זאלסט וויסן יעדע א פלאץ וואס ער איז מיט דיך אפילו אין חוץ לארץ אויכעט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? די ווארט אתך איז נישט איבעריג, ווייל וואס דו טוסט יעצט מאכסטו צוויי דרשות. אונז האבן אנגעהויבן אתך קומען זאגן זאלסטו וויסן במוחזק לך. פיין. און יעצט קומסטו מיר זאגן ניין ניין ניין, אתך אויף יעדן פלאץ וואס ער איז מיט דיך אפילו אין חוץ לארץ. so וואס טוט זיך דא? פרעגט די גמרא ואפקתיה, מען האט דאך שוין גענוצט דאס פאר א לימוד, ווי קען איך נישט נוצן צוויי מאל די זעלבע לימוד? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, חדא מאתך, דמוחזק לך דאס לערן איך טאקע ארויס, וויבאלד די תורה זאגט מאתך ווי מען האט אנגעהויבן די גאנצע גמרא אונטן, יא, זאלסטו וויסן במוחזק לך. יעצט ווי ווייס איך אז אין חוץ לארץ אויכעט, וחדא ברענגט א גאנצע צווייטן פסוק וואס די תורה זאגט אונז דארט מעמך, וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך, לערן איך עס פון דארטן זאלסטו וויסן, בכל מקום שהוא, אין אזא סארט פאל איז אויכעט דארף מען האבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביסט גערעכט טאקע איך קען נישט איבערנוצן די זעלבע ווארט צוויי מאל, און פאר דעם איז באמת האב איך איין פסוק און נאך א פסוק, איינמאל האב איך די ווארט מאתך, און איינמאל האב איך די ווארט מעמך. יעצט די גמרא גייט צוריק אויף חכמים. וחכמים אומרים, חכמים האבן געטענה'ט ניין, בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראיה. אונז האבן פריער געטענה'ט, חכמים קריגן זיך מיט רבי יהודה, און די חכמים זאגן זאלסטו וויסן, דער מענטש קומט מיר פארקויפן ער האט זיך מגייר געווען, זאג איך דיר איך דארף האבן א ראיה, איז רבי יהודה געזאגט ניין ניין ניין, בארצך זאלסטו וויסן, דארף איך האבן די ראיה, אבער מעמך יעדן פלאץ דאמאלס איז okay קען איך אננעמען זייער רייד. אבער איין מינוט לפי חכמים, וואס זיי האבן דאך געהאלטן אז בין בארץ בין בחוץ לארץ דארפן מיר ברענגען א ראיה, כ'קען נישט אננעמען זיינע ווערטער, אויב אזוי ואלא הא כתיב בארצכם, למעשה די תורה דערמאנט דאך יא דאס ווארט בארצכם, און וואס קומט יעצט לייגן די לימוד בארצכם, וואס קומסטו מיר פארציילן מיט דעם? אויף דעם זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה דאפילו בארץ מקבלים גרים, זאלסטו וויסן אז מקבלת א גרים קען איך מאכן אפילו אין ארץ ישראל אויך, דאס הייסט די געדאנק בכלל אנצונעמען גרים קען איך מאכן אין ארץ ישראל אויך, ווייל דסלקא דעתך אמינא משום טיבותא דארץ דארץ ישראל קא מגיירי, וואלט געהאט א הוה אמינא צו זאגן, אין ארץ ישראל זיי נישט מקבל נייע גרים, א מענטש קומט זיך מגייר זיין אין ארץ ישראל זאג איך אים, ס'נישט פאר דיך, דא איז מען נישט מקבל גרים. פארוואס? ווייל איך ווייס ווען דו ווילסט ווערן א גר, האסטו נאר זייטיגע חשבונות אין דיר, און ווען דו האסט זייטיגע חשבונות בין איך נישט אינטערעסירט אין דיר. און פאר דעם זאלסטו וויסן, הגם והשתא נמי דליכא טיבותא, הגם באמת יעצט טאקע זבת חלב איז נישט דא, זבת חלב ודבש, אבער נאך אלץ איכא לקט, שכחה ופאה, מעשר עני, און ממילא האב איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, אין ארץ ישראל קען איך נישט מקבל זיין גירות. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן בארצכם, ניין ניין ניין, מען קען מקבל זיין גירות, זאלסטו וויסן, ווי לאנג איך ווייס קלאר אז ער מיינט עס ערנסט, און ער וויל עס טאקע טון, זאלסטו וויסן קען איך מקבל זיין גרים. יעצט לגבי ברענגען א ראיה, אה, פון דעם רעדט נישט די תורה בארצכם, דאס איז נישט די באטאנונג וואס די תורה רעדט בכלל פון דעם, ס'איז נאר ווען קען איך אננעמען, אויף וועלכע פלאץ קען איך אננעמען, יא מארצכם קען איך אויכעט אננעמען. אבער למעשה לגבי ברענגען א ראיה, ווען ער קומט מיר אליינס פארציילן איך ווייס קלאר געווען א גוי נעכטן, און יעצט קומט ער מיר פארציילן איך געווארן א איד, זאג איך אים ברענג מיר א ראיה, דאס גייט אן סיי אין ארץ ישראל און סיי אין חוץ לארץ, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קא משמע לן, אז איך קען טאקע אננעמען די גירות, הגם עס איז דא אפשר א צד צו זאגן, ווען ער קומט זיך מגייר זיין, וויל איך אים נישט אננעמען ווייל דו מאכסט עס נאר צו באקומען די benefits פון ארץ ישראל, קא משמע לן, ניין זאלסטו וויסן דאס דארף איך נישט דואג זיין. זאגט די גמרא אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הלכה, די הלכה איז למעשה אז בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראיה, אז מען דארף ברענגען ראיות. לכאורה ווי חכמים, און אויף דעם זאגט די גמרא פשיטא לכאורה וואס די גרויסע חידוש אין דעם, יחיד ורבים הלכה כרבים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן מסתברא טעמא דרבי יהודה, אז לכאורה די טעם וואס רבי יהודה האט מיר געגעבן איז געווען גאנץ א גוטע טעם, און אויב אזוי דקא מסייע ליה קרא ווייל ער האט דאך געברענגט ראיות פונעם פסוק, און אויב אזוי וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן רבי יהודה געפעלט מיר מער, די צד, די וועג וואס רבי יהודה טייטשט עס אויס, געפעלט מיר מער, מארצכם, איתך, און שפעטער מעמך, לכאורה איז אפשר אביסל מער, מער משמע טאקע פון די פסוקים אזוי. אויף דעם קא משמע לן אז זאלסטו וויסן, למעשה גיי איך גע'פסק'נט ווי חכמים, זאלסטו וויסן, ער דארף גיין ברענגען א ראיה נישט קיין חילוק צו דו ביסט אין ארץ ישראל, נישט קיין חילוק ביסט אין חוץ לארץ, אז דו קומסט מיר פארקויפן האסט דיך מגייר געווען, און דו דארפסט מיר אויפווייזן, זאג איך דיר רבי איד, prove it to me, ווייז מיר טאקע ביסט געווארן איד, אין אזא פאל, דעמאלס זאלסטו וויסן קען איך אננעמען דיין גירות. אבער, אוודאי ווען דו האסט עדים, און זיי קומען מיר מגלה דעת זיין, יא, מיר ווייסן דאס אויך צו זאגן, דעמאלס אוודאי קען איך אננעמען די ווערטער פון די עדים, און פון דעם קען איך אים אננעמען אלס א חלק פון כלל ישראל. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו, און אויף דעם, באמת די פסוק האבן מיר שוין געהאט דערמאנט, פון דעם לערן איך מכאן אמר רבי יהודה, גר שנתגייר בבית דין, הרי זה גר. ווען א מענטש קומט זיך מגייר זיין, איז דאס א חלק פון משפט, משפט מאך איך מיט דיינים, דא קום איך צו בית דין, און פון דעם זאלסטו וויסן ער קומט זיך מגייר זיין אין בית דין, ער קומט פאר דריי פאר דריי דיינים, קומט זיך מגייר זיין, מען גייט אדורך די גאנצע procedure, דאס הייסט א גר? בינו לבין עצמו אינו גר, אויב ער אליינס מאכט עס פאר זיך אליינס די גאנצע procedure, ער איז מחליט איין טאג איך וויל ווערן א איד, גייט זיך מל'ן, גייט אין מקווה, און מארגן קומט ער פארציילן, אה קוק, איך האב זיך מגייר געווען, איך בין א איד, זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס הייסט נישט קיין גירות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד די תורה זאגט אונז ושפטתם צדק, בין איש ובין אחיו, בין גרו, פון דעם זאגט רבי יהודה גר שנתגייר בבית דין הרי זה גר, בינו לבין עצמו אינו גר. איז גמרא דערציילט מעשה באחד שבא לפני רבי יהודה, ס'איז געווען איינער וואס ער האט געהאט א חזקת ישראל, יעדער האט געוואוסט אז ער איז א ערליכע איד, ס'איז אלעס פיין און וואויל, ווי מיר זעהן שוין געהאט קינדער, שוין אפילו געהאט אייניקלעך, און אויף איינמאל דערציילט מיר דער מענטש, ער קומט פאר רבי יהודה, ואמר לו, און ער זאגט צו רבי יהודה, נתגיירתי ביני לבין עצמי, זאלסטו וויסן, ענק מיינען אלע אז איך בין א ערליכע חשוב'ע איד, און אוודאי קיינער האט נישט double checked בכלל ווער איך בין און וואס איך בין, ווייל יעדער האט אנגענומען בחזקה איז א איד פארוואס נישט? און זאלסטו וויסן די אמת איז, איך בין א גר צדק, און די אמת איז ווי אזוי האב איך זיך מגייר געווען, ביני לבין עצמי, איך האב אלעס אליינס געטון. און אויב אזוי קומט דאך אויס, די גאנצע גירות איז גארנישט, און אויב אזוי קומט אויס, ערשטנס, קען איך חתונה האבן מיט א אידיש מיידל? אוודאי נישט. שאלה איז וואס די קינדער זענען. איז אמר ליה רבי יהודה, זאגט אים רבי יהודה, קוק אהער, יש לך עדים? דו האסט עדים וואס דו פארציילסט מיר דא? מיר אלע ווייסן זאג דו האסט א חזקה ביסט א ערליכער איד. דו קומסט מיר עפעס דא קאלע מאכן זאג דו ביסט נישט קיין איד, דו ביסט נאר איינער וואס האט זיך אליינס מגייר געווען, דו האסט טאקע עדים אז דו האסט אלץ געטון אליינס? אמר ליה לאו, האט ער אים געזאגט ניין, איך האב נישט קיין עדים אז איך האב עס געטון אליינס. דאס הייסט קיינער קען נישט אויפווייזן אז טאקע די גירות איז געווען נישט קיין ריכטיגע גירות. פרעגט אים ווייטער רבי יהודה, יש לך בנים דו האסט קינדער? אמר ליה הן, זאגט ער מיר יא איך האב. אמר ליה, זאגט אים רבי יהודה זאלסטו וויסן, נאמן אתה לפסול את עצמך, פאר דיך אליינס, אוודאי דו קענסט דיך אליינס קאלע מאכן, יעצט וואס דו האסט מעורר געווען אזא זאך אויף דיך, אז דו מעגסט נישט וואוינען יעצט מיט א אידיש מיידל, וואוינסט נישט וואוינען, מעגסט נישט וואוינען מיט א איד, אבער ואי אתה נאמן לפסול את בניך, גיין קאלע מאכן דיינע קינדער, דאס קענסטו נישט, דו קענסט נישט רעדן א זאך אויף יענעם, זיי, זיי האבן אלע געהאט די חזקה אז חזקת כשרות, וואס דאס איז געפארן ביז יעצט, קומסטו עפעס מעורר זיין, אויף דיך אליינס קענסטו מעורר זיין, אבער אויף דיינע קינדער זאלסטו וויסן ואינו נאמן לפסול את בניך. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? א מענטש איז נישט בכח צו גיין קאלע מאכן, חוץ זיך אויך די קינדער, איז דאס טאקע אמת? ומי אמר רבי יהודה אבנים לא מהימנא איז דאס טאקע אמת אז רבי יהודה זאגט אונז אז אויף קינדער ביסטו נישט באגלייבט? לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. והתניא, די ברייתא זאגט אונז, די תורה זאגט אונז, יכיר, דאס רעדט מען דארטן ווען מען גייט אויסטיילן די ירושה, ווי די תורה זאגט אונז, כי את הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר, לכאו' דאס ווארט יכיר דארטן איז מיותר, און פון דעם וואס די גמרא זאגן זאלסטו וויסן פון דעם ווארט יכיר קען איך עפעס ארויס לערנען, און ווען איך לערן פון דעם אז יכירנו לאחרים. וואס מיינט עס? מכאן אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, נאמן אדם לומר זה בני בכור. ווען איך קען זאגן אויף מיינס א זון, יכיר דאס איז מיין בכור, ער דארף באקומען פי שניים, און איך נעם אוועק באמת פון אנדערע אויך דורך דעם, זאלסטו וויסן די תורה געבט מיר דעם כח אז איך קען identify ען מיין קינד, און איך קען זאגן דאס איז דער בכור, נישט קיין צווייטן, ער איז דער בכור, ער דארף באקומען פי שניים. ווי ווייס איך דאס אז איך קען דאס מאכן? ווייל די תורה זאגט מיר יכיר. און נאך מער ווי דאס, וכשם שנאמן לומר זה בני בכור, אזוי ווי לטב קען איך כאילו זאגן, אה דאס איז מיין זון בכור, כך נאמן לומר בני זה בן גרושה הוא, אין דעם ליגט אויך אז די תורה געבט דיר דעם כח און זאגן זאלסטו וויסן, דער זון איז א בן גרושה, דאס הייסט זיין מאמע האט חתונה געהאט מיט א כהן, וואס אוודאי האט זי דאס נישט געמעגט טון, זאלסטו וויסן, עס טויגט נישט דא. איך בין א כהן, איך האב חתונה געהאט מיט א גרושה, דאס קינד איז א בן גרושה, און פאר דעם איז א חלל, האט נישט מער קיין דין פון א כהן, או בן חלוצה הוא, אדער זאלסטו וויסן, ער איז א בן חלוצה, פשט איך האב חתונה געהאט מיט א חלוצה, און אויב אזוי אוודאי איך אלס כהן האב דאס נישט מעג טון, און דער קינד איז א חלל, און פאר דעם זאלסטו וויסן ער איז פסול לכהונה. וחכמים אומרים אינו נאמן, חכמים זאגן ניין, ער קען נישט בכח גיין עפעס קאלע מאכן א קינד. איז על כל פנים וואס איך זעה זייער קלאר פון דא איז אז רבי יהודה האט געהאלטן איך קען זאגן עדות אויף א קינד מיינע. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ווי קען זיין דא ביי די מעשה זאגט רבי יהודה צו דעם מענטש אה דו האסט דיך מגייר געווען אליינס און פארדעם ווילסטו דא קאלע מאכן די גאנצע משפחה, דיך האסטו קאלע געמאכט. דו ביסט באגלייבט אויף זיך אבער נישט אויף דיינע קינדער. פרעגט די גמרא איך זעה דאך פון דא אז רבי יהודה אליינס האט געהאלטן מ'קען יא זאגן עדות אויפן קינדער. איז אמר רב נחמן בר יצחק, אויף דעם ענטפערט רב נחמן בר יצחק, הכי קאמר ליה, איך וועל דיר מסביר זיין וואס רבי יהודה האט אים געזאגט, ער זאגט אים אזוי, איך הער וואס דו זאגסט מיר, דו פארציילסט מיר אז דו האסט דיך אליינס מגייר געווען, און אז דו האסט דיך אליינס מגייר געווען די גירות איז נישט קיין גירות, און אויב אזוי קומט דאך אויס לדבריך עובר כוכבים אתה, לפי דיינע אייגענע רייד, האסטו דיך יעצט מודה געווען, האסטו דיך אריינגעזייפט און דו האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן דו ביסט א גוי. אבל אין עדות לעובד כוכבים. אין הכי נמי די תורה גיבט א כח, יכירנו די תורה גיבט א כח פארן טאטן צו זאגן עדות אויף א קינד, סיי צום גוטן און סיי צום שלעכטן. דאס איז נאר אז דו ביסט א איד, גיבט דיר די תורה דעם כח. אבער דו האסט דיך געמאכט אויס איד, ווילסטו קומען זאגן עדות אויף דיין זון, מעגסטו דאס נישט טון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך קען נישט אננעמען דיינע רייד, פאר דעם דו אליינס, יא דו האסט דיך קאליע געמאכט, דיינע קינדער האסטו נישט קאליע געמאכט. דאס איז איין מהלך. רבינא אמר, רבינא זאגט זאלסטו וויסן לעולם, די תורה געבט א כח פאר טאטן צו זאגן עפעס אויף א קינד, איז דאס נישט דווקא ווייל דו ביסט א איד, נאר די טאטע האט א כח צו טון אזא סארט זאך. און פון דעם וועל איך אביסל אנדערש מסביר זיין וואס רבי יהודה האט געזאגט צו דעם מענטש דא. הכי קאמר ליה, אזוי האט רבי יהודה געזאגט צו אים, יש לך בנים דו האסט קינדער? זאגט אים הן יא. יש לך בני בנים דו האסט אייניקלעך? זאגט ער הן יא. אמר ליה, זאגט ער אים זאלסטו וויסן, נאמן אתה לפסול בניך. ואתה נאמן לפסול בני בניך. דו ביסט דאך נאר באגלייבט צו גיין זאגן עדות פאר דיינס א זון. דעם נעקסטן דור דיינע אייניקלעך האסטו נישט קיין כח צו זאגן עדות אויף זיי. יא די תורה האט דיר טאקע געזאגט יכירנו. יכיר, און יכירנו מיינט צו זאגן די טאטע האט דעם כח. יא איד, נישט איד, ווייסט וואס אפילו ווען ביסט נישט קיין איד האסטו דעם כח. און אויב אזוי זאלסטו וועלן קומען טענה'ן און זאגן אה, נישט נאר איך בין אויס, נאר אפילו מיינע קינדער זענען אויך אויס אידן, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, דו האסט דיך איינגעלייגט דיינע קינד דיינע אייניקלעך אויכעט. ווייל דא קלער די שאלות האבן זיך אביסל געטוישט דא. מען פרעגט אים דו ביסט א איד? זאג איך האב מיך אליינס מגייר געווען, אה דו האסט קינדער? האסט אייניקלעך? און היות דו האסט דאך אייניקלעך, און אויף אייניקלעך האט די תורה דיר נישט געגעבן דעם כח צו גיין רעדן אויף זיי, און אויב אזוי זאג איך אזוי ווי דו האסט נישט קיין כח צו רעדן אויף די אייניקלעך, זאלסטו וויסן האסטו אויך נישט קיין כח צו רעדן אויפן קינדער. פארוואס? ווייל ס'מאכט נישט קיין sense צו זאגן אז די אייניקלעך זיי זענען ערליכע כשר'ע קינדער, די קינדער זיי זענען שוין נישט. וואס? ווי קען דאס זיין? און פאר דעם היות דו האסט צוגעלייגט די אייניקלעך אויך, די אייניקלעך קענסט נישט מיט זייפן, קענסט נישט איינזייפן, אויב זאלסטו וויסן איז דאס אויך נישט קיין כח פאר די קינדער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען נישט אננעמען דיין עדות, און איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער, און אנדערע זאגן אפילו פאר זיך אליינס אבער זיי אויכעט נישט. אויב גיי איך צו מיט דעם מהלך, פשט איז אז די אייניקלעך זענען okay, מוז דאך זיין די טאטע פון אייניקלעך אויכעט okay, נו, מוז דאך זיין די עכטע דור אויכעט okay, און פאר דעם וויל קען זאגן אנדערע זאגן זאלסט וויסן, ער בכלל dismiss ט די גאנצע זאך. זאגט די גמרא, תניא נמי הכי, לאמיר דיר טאקע ברענגען א ברייתא אזוי, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אונז, נאמן אדם לומר על בנו קטן, א מענטש קען זאגן עדות אויף זיין זון וואס איז א קטן, וואס מיינט צו זאגן אז ער איז פסול, ואין נאמן על בנו גדול, אבער פון זיין אויף זיין גדול אויף אים קען ער נישט זאגן קיין עדות. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן האט מסביר געווען וואס מיינט די ווערטער פון רבי יהודה, זאגט ער אזוי, לא קטן קטן ממש, ווען רבי יהודה דא דערמאנט קטן גדול מיינט מען נישט קטן מיינט קטן, ולא גדול גדול ממש מיינט נישט גדול ווי דו פארשטייסט עס נארמאל, אלא קטן ויש לו בנים, קטן מיינט צו זאגן ווען ער האט קינדער, זהו גדול. ס'גייט נישט אן די עידזש פון אים, די מינוט וואס ער האט קינדער ווערט נישט אנגערופן א גדול, און אויף גדול זאלסטו וויסן אינו נאמן, פארוואס? ווייל דו קענסט דאך נישט זאגן א זאך אויף גדול ווייל וואס דו זאגסט אויף גדול האט אויך אפעקט אויף זיינע קינדער, און אויב אזוי איז דאס א פראבלעם, קען איך נישט אננעמען דיינע רייד, אבער ואין לו בנים, אין א פאל גדול ואין לו בנים, זהו קטן. און אויף אים קענסטו טאקע יא זאגן, ווייל נאר אויף די אייגענע קינד האסטו א כח, אויפן נעקסטן דור דארטן האסטו נישט קיין כח. און פון דעם וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן וואס מ'האט דא געזען דעם צווייטן תירוץ, אז טאקע וויבאלד דו קענסט נישט רעדן אויף דיינע אייניקלעך, ווי ווייס איך קען נישט רעדן פון אייניקלעך, זע איך דאך דא די זעלבע געדאנק, אז ער קען נישט רעדן אויפן גדול, וואס מיינט גדול ווען ער האט שוין קינדער, פשט איז ווייל וואס דו זאגסט נאר אויף דיינס א קינד, באציט זיך אויך אויפן נעקסטן דור. און פון דעם זאלסטו וויסן, האב איך דא דעם זעלבן געדאנק, זאגט דער רבי יהודה צו דעם איד, קוק אהער, דו קומסט מיר פארציילן די מעשות, ווי היות דו בארעדסט אויך דיינע אייניקלעך, קענסט דאך נישט בארעדן די אייניקלעך, אויב אזוי האט עס אויך נישט קיין אפעקט אויף דיינע קינדער. ענדיגט די גמרא צו, און די גמרא זאגט והלכתא כוותיה דרב נחמן בר יצחק, די הלכה איז אזוי ווי רב נחמן בר יצחק, דאס הייסט צו זאגן אז די ערשטע תירוץ וואס מען האט דא אנגענומען, מען זאגט פאר דעם קוק אהער, כ'הער דיך אליינס קענסט דיך איינזייפן, נאר די מינוט וואס דו זאגסט דו האסט זיך מגייר געווען אליינס, ביסטו אויס איד, ביסטו אויס איד קענסטו נישט זאגן קיין עדות, אויב אזוי קענסטו גארנישט זאגן אויף דיינע קינדער, און פאר דעם זיי זענען okay דו ביסט נישט okay. זאגט די גמרא והא תניא כוותיה דרבינא, פרעגט די גמרא איין מינוט, אונז האבן דאך געלערנט דא אז והא תניא כוותיה דרבינא, פשט איז א זאך וואס וועט שפעטער האבן א אפעקט אויך, קענסטו זיך נישט מיטרעדן. די מוטי האט פארשטאנען אז די ברייתא וואס מען האט דא געזאגט אז ער קען זאגן עדות אויף א גדול, דאס רעדט זיך אין א פאל אונזערע סארט מעשה, אז ער זאגט לאמיר זאגן איך בין נישט ערליך און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף גדול קען ער נישט רעדן פשט ווען ס'איז שוין דא קינדער, אבער אויף קטן קען ער יא. נו, זע איך דאך דארטן ווייטער א מענטש וואס זאגט אזא סארט עדות אויף זיך און ער מאכט זיך אויס איד, נאך אלץ איז ער בכח צו זאגן עדות אויפן נעקסטן דור. און אויב אזוי ווי קענסטו מיר דא זאגן יעצט הלכה כרב נחמן בר יצחק? אויף דעם זאגט די גמרא ניין דו האסט פאלש פארשטאנען דו מישט אויס דא מעשות, ההוא לענין יקיר איתמר, דארטן רעדט מען לגבי פסול נישט לגבי אויסמאכן זיך איד מאכן, און פון דעם זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען איך מאך זיך אויס איד, אה, וואס דו לייקענסט אפ די גאנצע וועג דו האסט זיך מגייר געווען דו ביסט נישט קיין ערליכע איד דו ביסט נישט קיין כשר איד, פיין, so דיך אליינס האסטו קאליע געמאכט, דו מעגסט נישט וואוינען מיט אידיש מיידל, דיינס א קינד, דיין עדות זאל איך אננעמען? די גוי'ס עדים זאל איך אננעמען? קען נישט אננעמען דיין עדות. און פון דעם זאלסטו וויסן, איך איגנאריר דיין עדות לגבי די קינדער, זיי זענען okay, דו ביסט נישט okay. די ברייתא וואס די ברייתא האט דארטן גערעדט, איך קען אננעמען די רייד, לגבי א גדול קען איך נישט נעמען, לגבי א קטן קען איך יא אננעמען. דארטן האט ער זיך נישט קאליע געמאכט אין זיין כשרות אלס איד, ער איז א איד. נאר וואס, גייט ער עפעס קאליע מאכן אלס דינים, פרטים, אוודאי אין אזא פאל לגבי א גדול קען איך דיר נישט גלייבן, אלס קטן קען איך דיר יא גלייבן. אבער דאס איז אלס ווייל דו האסט דיך געהאלטן איד. ווען דו מאכסט דיך אויס איד, דעמאלס זאלסטו וויסן הלכה איז איך קען נישט אננעמען דיינע רייד, כלפי דיך אוודאי, אבער כלפי די קינדער קען איך נישט אננעמען, און פון דעם זאלסטו וויסן, דו אליינס מעגסט נישט וואוינען מיט א איד, מה שאין כן דיינע קינדער, זיי האבן די חזקת כשרות ווייטער, און זיי זענען הונדערט פראצענט okay.